Belai khe hambai rwo chini media rokno. Tini achomsa press meet hai khe nongno media no ringwi kok ma samani khe obono karon. Joto norokni media tini pirjak kok kwbangma jaga khwnalai chwng tonglaikha. Hothat khaiwi miya 28 tarik no? Tini 28? 27 tarik. Hothat khaiwi Belbari RD block Gobindo Hall o BJP rokni meeting tongmani. O meeting pai phaimani yagulo Khumulwng amchaio 5ta hai khe 6ta. Obo hai jorao achomsa 30-40 ta hai bike phaiwi Mandai, Takarjala, tai obo hai khe je area ni kisu songkok BJP rok thumlaiwi achomsa Khumulwngo phaiwi petrol bum rwkha, silai kokkha, tai tong kosong tongnai rokni auto, bike, ani je manmano swbai sukrubwi sogwi kwlang thangkha. Tei borok Tipra Mothani sojak tala rwjak Khajurimura. O jagao chini Tipra Mothani party office tongmani. Aro doga chikhagwi petrol lukhlaiwi bisingo bo soknani bagwi chesta khaikha. Abono chini police rok thangwi bisingo manwi rok khamphano aswk bebak khamwi manliya, bondo khailaikha, bwtharlaikha. Tai abo simiya Santinagar, hai khe Atharoghat, aro bo chini Tipra Motha lama gana, Tipra Mothani party office lama gana o tongmani, abono bo saka o petrol lukhlai sogwi kwlang thangkha, abono bo haino hai nok gana tongma bagwi local ni borok bwtharlaikha. Police rok bo thangwi bwtharlaikha. Oboni bagwi chwng police rokno Radhapur PS no belai khe hambai bo rwo. Tai sudu abo simiya, kwbangma tong kosong tongnai rok bujak tokjak, sikiri sokoro kiri koro wngmani bagwi dusi rokno je kunu mohotwi arrest khaiya hwnkhe obo hai chwng jara je tong kosong tongnai rok ba chwng santi priyo borok rok chwng omo hai khe dera koro kwlai tongmano mwthaknani bagwi khwna chwng Khumulwng amchai Belbari RD block ni bisingo 15 ta VC tei Khairpur block ni under o ADC village chaita, abono twino chwng 19 ta VC twino chwng khwna 12 ghonta ni bon saklai rwkha. Obo chini Tipra Mothani high command borokni nirdesheno chwng obo khlaio. Boni bagwi chwng khwna sudu road block simiya, picketing tongnai, picketing tongwi chwng thana bo gherao khainai, dusi rokno jesa khe mano obo hai jara somaj drohi, somajni samung khai tong, samung hamya khlai tongnai, hai khe tong kosong samungo kebengnai rokno, borokno chinito khlaiwi police rok jodi obono jodi kunu action nai miya, public ni phan sohojogita nango hwnkhe borokno bo chwng local hisabwi chwng jotono no borokno phan rwi chwng borokno rutugwi tikhlai lainai. Boni bagwino chwng kora podakhep nawino omo hai tong kosong deramani bagwino chwng salsani bagwi 12 ghonta ni bagwi Tipra Motha chwng local Khumulwng amchaini joto bororok, Khumulwng town committee ni bororokno chwng o jagao 12 ghonta ni bon dago rwkha. Boni bagwi ang je je area o bon tongnai, boni village ni bumung sanai, Champabari, Champanagar, Rasa Dosrot Nagar, Bikram Molsom, Purbo Belbari, Belbari, Santinagar, Purbo Janmajoy Nagar, Janmajoy Nagar, Radhapur, South Radhapur, Bubagra, tai yango Khairpuro tongo, chini Radha Mohanpur, Poschim Radha Mohanpur, Dupsora, Bardhaman Thakur, tai yango Jirania Khola o jeta khopjak tongmani hwnkhe Poschim Jirania Khola, Purbo Jirania Khola, Saidra village. Obo hai khe 19 ta village no twino chini khwna 12 ghonta ni bon dagoja, boni bagwi chini o bon ni phataro chwng naharjakha, chini ambulance, Kailibari, dudh gari, bohairok, phol gari, tei kwthwini gari rok tongkha hwnkhe chwng borokno bonni aotar baireo chwng borokno yakarinai, borokni bagwi chwng kunu disturb khlaiya, borokno chwng kwchang khlaina chwng borokno yakari rohornai. Oboni bagwino ang koinai, o amchaini jotto bororok, somajni sikhito bororok, nongni thini bo ang nakarmung sanaino khwna chwng baddotamulok o Khumulwng area tongnairok jotto bororokni tong kwchang tongnani bagwi, hai khe osoi osoi apod bipod birimano ta kwlai thing hwnwi no yak jor khaiwi salsani chwng 12 ghonta ni bon dago thwno jottono khamaiyawi o jagano support khainani bagwi ang koio. Aswkno obo jottono ni khwna phungni 6ta ni simi sarik 6ta jora jottono no phai manjaknani bagwi jottono no kobogwi chwng oboni twi norokni media ni madhyome chwng janogo aswk nwng swtwng jottono hambai. Chwng to main khlai chini je target hwnkha khe chwng picketing tongnai, chini Dosram bridge o tongnai, yango chini Musulman bosti hai khe chini Jiraina Khola aro tongnai, tei chwng Champanagar ni hinkhai chini bridge, Champanagar bridge tongmani a jaga no tongnai, o bai kheno chwng o amchaio jotto sorkarni office tongmani borokno chwng tinini saklai rwo, o jaga o chwng borokno kebono chwng khulok rwya, sorkarni office, school, college jesa phano tongthung, aborokno bo chwng koio bondo khlainani bagwi o jaga o kunu bipod ajiyawi area ni santini hai khe area o tong kwchang tongnani bagwi jotto abono support khaidi hwnwi chwng khwnani bo aswkno kobogo. Yang Champanagar ni chwng yango Jampui route o jeta phaimani Raja Dasarath Nagar ADC village ni under ni ayang baire main route o thangya chwng yang jeta ADC area o jeta khopjakmani obono tini chwng bon saklai.